Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, pujoe hadrat Nyang Maha Kudrat, Maha Kuasa, nibak uroe nyoe meudapat rahmat dari hadrat Allah Nyang Esa. Seulaweuet saleuem takheun beumeuhat akan Muhammad Nabi mulia. Di leuen masjid teurasa nikmat, talakée syufaat singoh bak Saidina. Assalamualaikum, saleuem lôn intat. Dalam riwayat tuha ngon muda, seulamat ka troe bapak peujabat. Deuh tangieng meuhat di likeue mata. Betul. Pulom uroe nyoe ramé leupah that. Betul. Waréh keurabat keunoe troh teuka di leuen Masjid Agung Baitul Makmur di Aceh Barat. Nyo. Memang lagak that meuceuhu nama. Bapak PJ Bupati, saleuem horeumat. Betul. Jaroe taangkat lé tanyoe dua. Nibak uroe nyoe saleuem horeumat keu gobnyan meuhat peunoh mulia. Óh lheueh nyan lom nyang peunteng that-that, bandum peujabat jajaran Forkopimda, ureuëng nyang laén han taseubot meuhat, jajamak hai sabat, kareuna paneuk acara. Memang ka beutôi haba taintat, uroe nyoe meuhat teumpat that banyak. Beutôi. Bandum undangan nyang ka meusapat, timu ngon barat lôn peumulia. Pulom nyoe acara, cék, rayeuk leupah that. Beutôi. Deuh tangieng meuhat ngon dua mata. Festival Zikir Aceh beureh leupah that. Talakée bak Po hadarat beutroh bée cita. Nyan keu Teungku Tarmizi, nyoe peunteng leupah that. Beutôi. Saleuem horeumat dari DPRA. Ya. Gobnyan ureuëng PA pih gura leupah that, nyoe di Aceh Barat, di Thee Lagoina. Ya. Ureuëng pih muda han peue taingat, nyoe aspirasi gobnyan meuhat, pokir keunoe geuba. Deuh peugöt acara teuntang syariat, dike meuadat, festival kana. Saleuem lam tanyoe keu dinas syariat, uroe nyoe meuhat nyang ka trok teuka. Ya. Mulai Banda Aceh beureh leupah that, sampoe keunoe meuhat Meulaboh Kota. Keu Pak Tarmizi SP haba taintat. Beutôi. Ureuëng beureh that luar biasa. Tangieng acara memang rayeuk that, aspirasi geuintat keu tanyoe dumna, geubri reuzeuki keu masyarakat. Ya. Memang lagak that tuha ngon muda, geutem meuhabé deuh tangieng lihat, péng meulipat-lipat hana geukira. Hai, memang ka beutôi mantong tanyoe horeumat, ya, nyoe peunteng that-that nyang that mulia. Beutôi. Keu gurée tanyoe tusok keunoe trok geubeurangkat untuk dakwah siat di gobnyan geuba. Ya. Ilôn meudoa sabe tieb saat, seumoga seuhat gurée nyang mulia. Amin. Soe teupeue singoh bak saboh saat jeuet keu peumimpin umat di Aceh Raya. Meunyoe di Meulaboh bit hayeue leupah that, di Aceh Barat bah tapeuék Pak Tarmizi nyang mulia. Amin. Kareuna Pak Mahdi PJ cit geuduek siat, óh nyang geugisa meuhat lam beudeh u Banda. Tanyoe meulakée bak Po hadarat, Beutôi. Peue nyang tahajat beutroh bée cita. Beutroh keu maksud timu ngon barat, beusapeue pakat bék lé lam dakwa. Beutôi. Pulom deuh tangieng uroe nyoe meuhat, ramé leupah that tuha ngon muda. Pulom takalon bunoe idang rayeuk leupah that, meulipat-lipat nyoe bu cit le lagoina. Na dari timu, na dari barat. Beutôi. Keunoe meusapat, keunoe troh teuka. Bandum keucamatan geuundang meuhat. Uroe nyoe leuhat deuh tangieng nyata. Bit cukôp hayeue hai bapak-bapak ngon ibu meuhat. Ya. Nyoe di Aceh Barat cit phon geumula. Baroe di panggong nyoe hayeue leupah that. Dike Molot meuhat sinoe geulomba. Nyoe dike Aceh khas Aceh Barat. Sinoe hai sabat ateueh ureuëng cok juara. Nyoe inspirasi ureuëng-ureuëng seuniman muda ngon tuha meuhat ka geuyue angkat tradisi bansa. Óh lheueh nyan idang-idang khas Aceh Barat, ya, nyoe peunteng that-that geutanyoe jaga. Deungon na ureuëng-ureuëng nyoe nyang na peujabat, bacut ka meuhat nyoe ka tabina. Tanyoe meudoa bak Po Hadarat, betul, bandum peujabat panjang umurnya, budaya Aceh bereh leupah that. Beutem taingat tuha ngon muda, ya, bék tapeutuwoe lom huköm syariat. Betul. Geutanyoe meuhat huköm agama, tapeubuet suroe peujiôh laknat, nyang larang hadarat bék takeureuja. Memang ka beutôi, cék, haba taintat. Beutôi. Uroe nyoe meuhat dalam nyoe sastra, memang geutanyoe uroe nyoe geuyue hikayat. Memang deuh tangieng lihat di likeue mata. Bukon that sayang burung merpati, burung merpati, terbangnya tinggi di atas angkasa. Betul. Karena ada bapak-bapak kita TNI Polri kadang tidak mengerti bahasa kita. Betul. Biar sikit sedikit kita menyanyi, betul, dengan bahasa RI. Tu penting tahu bahasa. Ya. Bapak sudah tahu ini acara tradisi tentang Islami syariat agama. Di Aceh Barat sudah terjadi, betul, acara begini hanya sudah langka. Ya. Kalau ada maulid sana dan sini, hanya buat khanduri begitu saja. Tapi dengan berkat Bapak Tarmizi, ada inspirasi di dalam kepala, ya, untuk kita angkat lagi seni tradisi seperti ini. Penting lagoina. Kalau bahasa Indonesia hanjeuet panyang tacahi, saya tidak mengerti meucawa bahasa. Memang begitu, Cik Media, seperti ini. Di dalam bahasa Indoni payahnya sastra. Kalau tidak kita bilang bahasa Indoni, sayang Bapak TNI tidak tahu makna. Betul. Memang sudah datang ramai sekali putra dan putri yang sudah tiba. Ini di hari nampaknya bukti besar sekali buat acara Festival Maulid Akbar, nampaknya bukti. Betul. Ini inspirasi Bapak Tarmizi SP, nampak buktinya. Kita berdoa kepada Rabbi, diberikan oleh Ilahi hidup sejahtera. Haba bak akhé ka jeuet tanyoe permisi, ya, tapi bacut geumbira tabri keupada peuseureuta. Betul. Buklam na lôn deungoe bak Bapak Tarmizi, nyoe hadiah geubi keu anggota-anggota, ya, grup-grup dike nyang hana meunang. Tik baroe hai adék Yuni, untuk cit na geubi amplop tubai lagoina. Nyoe keuh nyang peunteng, wahé adék Ti dan putra-putri generasi bangsa. juga lôn tuan hai Bapak Tarmizi, lôn ureuëng ka tuha seukali, wahé syedara, maka lôn latih nyoe generasi, supaya na regenerasi tutur bahasa di Aceh Barat bak saboh uroe na meuwakili lôn hai Pak Tarmizi watée dipeunaikon di Banda, yoh na Pak almarhum Bupati Teuku Rusman na geubri bak lôn hai akhi na saboh bahasa, bék tuwoe-tuwoe ata droe pulang keulayi. Betul. Peunteng han sakri nyoe ciri khas bangsa, nyoe Aceh Barat berbudaya sampai saat ini tidak ada lagi entah ke mana. Banyak warung-warung dan kafe-kafe, banyak orang joget putra dan putri itu melanggar syariatnya. Betul. Tetapi dengan ada acara seperti ini, ada inspirasi untuk kita semua. Bagaimana kesatuan ukhuwah kita jaga oleh Bapak Tarmizi untuk generasi kita rangkul semua. Hanya 5 tahun pemilu kita hai Abi, tapi bék lé dawa-dawi óh taduek bak meja, bék 5 thon tanyoe na emosi. Nyan inspirasi Pak Tarmizi, hayeue lagoina. Peulom na gurée uroe nyoe hayeue han sakri, bék lé panyang rawi tatrön beusigra. Mata peugah bacut bak Pak Tarmizi, keu awak meudike ngon awak idang geubri amplop that raya. Tanyoe óh tatrön aléh na geubri, nyoe hana geubri ka keuh lhok ie mata. Inoe mantong dari kamoe musém timu tameupukat, musém barat pula lada. Betul. Meuka saré sapeue bakat, lampôh jeurat bék tapeugala. Bak buet nyang jroh bék tapaléng, sayéng-sayéng ngon syedara. Walau tameh surang saréng, asai puténg roh lam bara. Nyang gét neucok, nyang brok neuboh, bék gadôh kira-mira. Betul. Ata droe tacok, ata gob bék taboh, bék tateuoh malée bansa. Ya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.